Ахматованың 100 йыллығына арнап «Әсә күңеле» шиғыры. Әсә күңелен тәрән диңгеҙ тиҙәр. Шикләнмәйем, ысын, шулай бит. Ул күңелгә күпме шатлыҡ һыйһа, ҡайғылар ҙа шулай һыя бит. Ауырлыҡтың барын онота ул балаһының бәхете хаҡына. Тик балалар ҡай саҡ әсәләрҙе аңлай алмай ҡала йыш ҡына. Мәшәҡәтһеҙ ниһеҙ ҙурайғандай үҫеп алғас, ҡайһы балалар әсәләргә ауыр һүҙҙәр әйтеп, уңалмаҫлыҡ яра һалалар. Әсә күңеле тәрән, киң дә тиҙәр. Кисерер ул, бәлки, балаһын. Һаман өҙөлөр ул, балам, тиҙҙә. Һыҙлаһа ла йөрәк яраһы.